Olaf чихслэдэ айнэшо мод бослада юссаны нэгэн боллоо хүссэн өдөр ирлээдэ номхоморо унлада номтой цүнхэ өрлээдэ нэжтэй үзүүлээд ойгаада дэрдэм сурхаар мордлодо сайхан цагаан байшинтэ гайхам молон хүнхэтэ сургуулд ирээд багшаар ухтул цурагш болох баяртэ мөнгөн хонхон жимэнлэ мянган эрдэм дутлада хийслэдэ айнэшо мод бослада юссаны нэгэн боллоо хүссэн өдөр ирлээдэ номхоморо унлада номтой цүнхэ өрлээдэ нэжтэй үзүүлээд ойгаада дэрдэм сурхаар мордлодо сайхан цагаан байшинтэ гайхам молон хүнхэтэ сургуулд ирээд багшаар ухтул цурагш болох баяртэ мөнгөн хонхон жимэнлэ мянган эрдэм дутлада юссаны нэгэн сайхна Sari negan sahna e